Een Maun, dee sett gaunz ruhich em Sol un beobacht, daut siene Fru sikj reed moakt. Kjikjt, dee moakt sikj straum. Dan frajcht hee: "Un, wua jeit daut han?" Dan sajcht dee gaunz stolt: "Ekj go to Fiesta." Un dan well hee dan weeten, de Kommunikation wia nich sea fein unja dise Lied. Wan see haud nuscht verhäa jesajcht, nich? Un dan sajcht hee: "Un wanea kjemst du dan trigj? Kaun ekj dan weeten, wanea du trigj kjemst?" "Ekj kom dan trigj, wan mie daut jankat", sajcht see gaunz stolt to am. Un dan sajcht hee to äa: "Okay, daut es aul goot soo, oba nich eene Minut lenja." Aulsoo, dee kjemt trigj, wan et jankat. Waut fa Klockentiet es dee dan trigjjekomen? Daut wist nich hee, daut wist nich see. Oba hee sajcht: "Nich eene Minut lenja." En Werkjlichkjeit haud hee dan eene groote Woarheit utjesajcht, onen daut to weeten. Nich eene Minut lenja. Dee saul bloos soo lang doa bliewen, soo lang aus dee daut jankat, soo lang aus dee daut scheen jeit. Maunche Menschen, dee jeit daut opp kjeene Städ scheen, oba maunche Menschen bliewen irjentwua bloos om to sennen, nich wiels dee daut werkjlich scheen jeit. Eenje gonen to eene Fiesta, wiels daut Mood es, nich wiels dee daut werkjlich scheen jeit. Daut jeit bloos om dän bennaschten Jeräusch un daut Gaunze, waut doa oppjewirbelt es, irjentwua een bät rauf to drekjen, met een jratret Jeräusch, waut daut irjentwua derch Musikj jeft. Eene scheene Fiesta to haben, es waut sea Scheenet. Bloos met Frind eene Fiesta haben, waut die en Laust nenbrinjen un waut die vestieren, un met Musikj, waut die wieda rauf brinjt aus nopp, daut es kjeene Fiesta. Wan wie werkjlich daut doa bennen, daut väawajch kjemt un soo lang aus mie daut jankat, daut doa werkjlich een Janka woat fa daut Goode, ha wie eenen, dee ons doaraun halpen well, daut es de Heilje Jeist. Un dee well dise Frucht werkjlich doa wirkjen ons, daut wie eene Selfstbeherrschunk kjennen. Dise Fru haud nich de Selfstbeherrschunk, de Maun uk nich. Un wia irjentwua om eenfach waut to sennen, nich daut see toop waut unjaneemen, sonda opp äare Oat un Wies. En Galata Kapitel 5, Varsch 22, doa rät daut von de Frucht, waut de Heilje Jeist en ons wirkjen well. Un doa sajcht daut foljendet, daut de Frucht vom Jeist es Leew, Fräd un Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, Güte, Treue, Sanftmut un Selfstbeherrschunk. Selfstbeherrschunk, daut du die unja Kontroll kaust haben. Un nich brukst dan emma, na jo, ekj haud dit, ekj haud miene Tung nich en Beherrschunk, ekj haud dit nich en Beherrschunk. De Heilje Jeist mucht daut wirkjen. Dis Maun haud siene Tung nich en Beherrschunk, de Fru uk nich. Dee haud uk äaren Wellen nich, jo, de Selfstbeherrschunk. De Heilje Jeist well ons halpen wieda. Un maunche haben eenfach de Uträd, ekj sie eenfach soo. Oba wan de Bibel daut sajcht, dan es daut uk mäajlich, daut wie daut eenfach wieda wausen kjennen doaraun un soo läwen irjentwan, daut daut toom Säajen es un nich emma brucken irjentwua sennen, bloos om to sennen. Wiels de Freid un de Fräd, dee henjt nich von de Fiesta auf, dee henjt von waut deep bennen auf, waut Jesus Christus die schenkjen well.